Elle chante en glaise les couleurs de la nature et de la confiance. Vert, les arbres frémissent devant ma table de jardin. Rouge, son cœur saigne d'amour muet. Orange et jaune des mangues mûres. Le soleil nous réchauffe. Un vent de poussière, elle esquisse le désir. Elle cueille des mangues avec son amoureux. Le jus sucré des fruits coule sur leurs doigts, leurs poignets, leurs bouches. Elle chante la profondeur des rivières, des racines qui la grippent et l'accrochent à sa terre, tandis que lui attend, prêt à prendre la mer. Assis sur ma souche vermoulue, pieds ballants, bercé par l'écoulement de l'eau, je m'imbibe des rires qui fusent en aval de jeunes filles adorablement nues qui ne se couvrent même plus lorsque je longe leurs ablutions. Elles engendrent en moi une combinaison de trouble et de paix. Trouble, parce que ces beaux corps luisent comme une invitation. Paix, parce que chaque chose est à sa place, dans un décor à sa mesure. Que la nudité ait joie de se sentir vivre, entre la brûlure solaire et la fraîcheur de l'onde. Les vastes nuages, coton fragile, voguent de vastes voyages. L'oiseau, gracile, tente en vain et en rage de rejoindre une île, là-bas, au pays des mages. Louger le fleuve, le Nil, suivre les palmiers de ses rivages, narguer les crocodiles, de mes ailes tirer avantage. Las, que des forces stériles. Assez de vagabondage. Je garde la main sur la poignée. Je demeure immobile, figé, perclus. Je ne veux pas tourner la tête. J'entends son souffle derrière moi, saccadé, faible, presque inaudible. Pourtant je l'entends. Il remplit toute la pièce, toute la ville, toute ma vie. Je suis chez moi, je ne veux pas l'entendre. Je me retourne en criant « Tais-toi !» Elle est là. Toujours pliée en deux mais debout. Les mains liées, collées au ventre. Elle ne dit rien, ne me regarde pas. Elle retient son souffle. J'ai envie de pleurer. Je suis désolé. Je ne voulais pas. Kiwi, si votre peau brune, velue, ne paie pas de mine, votre pulpe est riche de 1000 bienfaits en perspective. Et quand je vous ouvre en coupe, votre couleur verte intime me fascine. Avec vos striures et vos nègres graines, vous rayonnez tel un mandala magnifique. Elle ne s'interroge plus sur ses rêves effilochés, sur cette peau de lande recroquevillée sous ses pieds. Elle sait. Elle a choisi d'aimer. Ça a changé la densité de l'eau, le tonnage dans les soutes, le choix du port, les horizons. Elle a choisi chaque jour ce qui était le plus vital, le plus précieux, le plus important. Pire, elle ne pense pas s'être trompée souvent. Le temps file de choix en choix, de mieux aimer en mieux aimer, et elle enterre son vaste sous ses pas. La nuit, elle se réveille, les paupières brûlées de scintillance. Ce n'est pas du regret. On ne regrette que ce qu'on a mal choisi. C'est de la révolte mêlée d'impuissance. Ce petit goût d'absolue jubilation qui fait se tenir droit les enfants. Ce petit goût qu'elle appérite encore en elle, en dépit de tout. Impénitent. La flèche est là qui montre. Il partira sans la suivre. Marchera d'un pas leste ou lourd et maladroit, peut-être les premiers jours. La boussole est inquiète.
indique le sud, le nord. On dirait que t'es à l'ouest. Lui dit-on au bureau. Il ira sur la tranche, sautera sur les rebords, la cigarette au nez et les yeux dans la bouche. On dirait que t'as du mal. Souffle les malotrus. Il partira sans phare, le cœur ouvert et beau, pour déchirer le voile, pousser les horizons. À bâbord, à tribord, larguer les habitudes. Il partira, l'œil qu'il aère le front dans le vent. À bâbord, à tribord, tant pis pour les braves qui s'assoient au volant, dansent mal comme des cigognes qui ont perdu leur nid. Tant pis les coups d'horloge, la montre au bras velu. Il cassera le passé en avançant d'un pas. Il rencontrera elle, la rose, la violette, un autre cœur fragile qui répète à l'amour. Et ils feront des gosses comme on fait de grosses bulles. La magie du divin qui veut encore créer.